Nalikho ngangani bazalwana ngazi noma ngizwakali kahle. Ake shala uNkulunkulu ihlophe elikhulu bo. Sishayela umoya ongcwele izandla kakhulu egameni lenkosi. Sishayela uJesu inkosi yamakhosi ihlombe elikhulu. Ebese sizishayela thina sonke ihlombe. Ume se khona umdala wezinsuku nasiphi na isimo sona siyamlalela ume se khona umdala wezinsuku nasiphi na isimo siya lalela umese khona umdala wezinsuku nasiphi sona siya umese khona Jesu jala wezinsuku nasiphi na yebo isimo sona siya umese khona umdala wezinsuku nasiphi nasiphi sona siya umese khona umdala wesi nasiphi na sona siya bese khona bese khona dala wezinsuku nasiphi na sona siya bese khona wezinsuku nasiphi nayisi sona bese khona umese khona da wezinsuku nasiphi na yebo isi sona siya akosa izandla zakho uvula umlomo wakho bese uyabonga ubonga uNkulunkulu emva kwemini akakube lowo nalowo abese yathandaza kube lowo nalowo abese yakhuleka egameni lenkosi uJesu. Baba wethu namandla onke, Baba wethu loyingcwele, Baba egameni likaJesu. Babegameni elingaphezu kwamagama, babegameni esithi masilibiza. Baba wethu oyingcwele, yathuthumela amadimoni, ziyancibilika Nkulunkulu izifo, iyabola imithi yaphaka. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilileyo, babegameni likaYesu, babegameni elingaphezu kwamagama, babegameni esithi masilibiza, iimangaliso ziyenzeka. Bayade Nkulunkulu ongcwele, bayade sonini nanini, bayade mdala wentsuku, bayade Alpha, bayade Omega, bayade siqalo, bayade siphetho, bayade nginguye nginguye, bayade fakazi weqiniso, bayade mafunga angajiki, bayade mathembisa feze. UnguJehova igama lakho, akakho omunye uNkulunkulu Baba ngaphandle kwakho. Wena Baba izolo, wena Baba namhlanje, wena Baba naphakade, kuyoba nguwe Nkulunkulu nangokuzayo. Awuyikushintsha, awuyikuguquka. Bayade Nkulunkulu onamandla, nalifa lakho, naba abantwana bakho Baba. Ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, Nkulunkulu, ngikhuluma isibusiso phezu kwamunye nomunye. Ngiyababusisa Nkulunkulu wethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, busisa nembewu abayinikelile, busisa nomnikelo abawunikelile. Baba wethu oyingcwele, vula iminyango egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, qashula izibopho, uvula iminyango, wenza imangaliso. Abangasebenzi bafumana imisebenzi Baba, banamabhizinisi aphumelele, abagulayo Nkosi baphile, abakholwe imimoya bakhululeke ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba wethu loyingcwele, ngiyakhuleka phezu kwey'mpilo zabo, ngiyakhuleka phezu kwemindeni yabo, ngiyakhuleka phezu kwemisebenzi abasebenza kuyona ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, ngikhulekela ama-promotions, ngikhulekela ama-increase Baba, ngikhulekela Baba ifavor ngegama likaJesu. Ngibreak inqalekiso, ngibreak ama-limitations ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba wethu loyingcwele, Baba wethu lophilileyo, babegameni likaYesu, babegameni elingaphezu kwamagama. Isibusiso Nkulunkulu, isibusiso Dwala esicebisayo, esivula iminyango ngegama likaYesu. Baba wethu oyingcwele, thatha intsikelelo Thixo phezu kwabantwana bakho, basikelele Thixo wethu bengena, basikelele Thixo bephuma ngegama likaYesu waseNazaretha. Azenzeke imangaliso, azenzeke imangaliso phezu kwey'mpilo zabo Baba wethu oyingcwele. Abadinga imizi babusise ngemizi, abadinga izimoto babusise ngey'moto, abadinga imisebenzi babusise ngemisebenzi, abadinga ama-promotions babusise ngama-promotions, abadinga imishado babusise ngemishado, abadinga izimali babusise Baba ngezimali. Ngikhulekela i-financial breakthrough Baba phezu kwey'mpilo zabo, financial breakthrough ngegama likaJesu. Ngibreak inqalekiso. Ngibreak amandla obumnyama. Ngimelana nabathakathi. Ngimelana nabaloyi abavala into zabo. Ngiyavula namhlanje ngale mbewu abayinikelile. Makuvuleke uNkulunkulu. Makuvuleke uNkulunkulu. Makuvuleke uNkulunkulu. Makuvuleke Dwala. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Barakushatarababasai. Rekebosantabaya. Mandalaboseke. Ikabababasita. Repepepesanda. Repeseketelebosa. Ikabababosantelebe. Iantelebosanta. Iantakamosa. Iantakabosatabaya. Iantakabondosataba. Ribababasetelebosa. Iantakamosata. Iantakabababosaya. Iantakamandosata. Ribababasetebeya. Baba ngimelana nemimoya emelene nomsebenzi wakho emelene nabantwana bakho Baba wethu oyingcwele uthe ezwini lakho uNkulunkulu wethu onamandla izitha zethu uyakuzibulala phambi kwethu yenze njalo Jehova in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Moya ongcwele siyabonga ngegama likaYesu ngegama elinamandla Baba ngigqashula izibopho Baba ngivula iminyango in Jesus name. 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 Bayakhululeka abantwana bakho. Iyaphupha imithi yabathaka ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga Dwala. Abangalala ebusuku abalale ngegama likaJesu. Ngiyalela amadimoni otikoloshi. Ngiyalela amadimoni ezimfene. Ngiyalela imithi yabathaka ngegama likaJesu. Baba ngiyayiphuphisa. Ngithi ayinagunya, ayinasabelo ezimpilweni zabo. Ngidedela ugcobo, ngidedela amandla, ngidedela umlilo ngegama likaYesu waseNazaretha. Ngivula iminyango evalekile. Baba wethu namandla, I decree and I declare, Baba phezu kwey'mpilo zabo, a blessing as they are coming in, a blessing as they are going out. May your grace and your favor cover them, Almighty God. May your favor overshadow them in the mighty name of Jesus. Bless them, Almighty God, in each and every place where they're going to set their feet. Father, I pray that there will be a change upon their lives in Jesus' name. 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 Awushaya izandla bese uyabonga. Shaya izandla masuvula umlomo. Ubonga uNkulunkulu ngegama likaYesu. Okhurabasathala baba. Kuramandele bebe beseke. Riba baba baba sithaba. Roba baba baba sanda. Rekepo santapa. Zika pasutapara. Repepepe santebeya. Yantala baba bosaka. Yantakamatosaya. Ila baba baba siketelebesa. I break every curses. I break every spell in the mighty name of Jesus. I decree and I declare in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper in Jesus name. Shaya izandla zakho kakhulu ebese uyambonga uNkulunkulu. Mbonga umdala wezinsuku. Bonga u-Alpha, bonga u-Omega, bonga indoda yamandla, bonga indoda yayikhwepha, bonga umhlanambiso amagebhugebhu. For the last time, ake shayela uNkulunkulu elikhulu, bazalwane, ihlombe. Ngicela ukuzwa umsindo wokunqoba, ngicela ukuzwa inhlakamo yokunqoba. Oh Jesus. Ake ngizwe umsindo omkhulu, bangcwele. Ake nilise kakhulu, ake nilise kakhulu. Come on, shout in the name of Jesus, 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 shout in Jesus' name. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. For the last time, awushaya izandla zakho kakhulu. Oh hallelujah. Ngizugcobo, ngizwa amandla kaNkulunkulu. Oh Jesus. Ushapha khasutha baba yentele bobo sika baba. Oh Jesus. Leke bosanda baba yantele bebe besekelebe. Shandana baba baba yeketele bebe bebe. Shina baba bakushataka baba. Yantaka mando suta para. Ribaka suta paruka pa. Liba suta liba baba sikeya. Mandaka dosha tepeya. Iantaka mando suta parata. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Shaya izandla zakho kakhulu egameni leNkosi. Amphinde futhi kokugcina umshayeli ihlombe elikhulu. Oh hallelujah. Mphindeni uNkulunkulu, bangcwele, ngesandla esikhulu egameni lenkosi. Praise the name of Jesus. Onkosi bayede, bayede, Nkosi Jesu, Yesu, Onkosi bayede, bayede, Nkosi Jesu, Nkosi bayede, bayede, Nkosi Jesu, Nkosi bayede, awu bayede, Nkosi Jesu, Nkosi bayede. Oh, Suje. Oh, Nkosi. Bayethe. Oyongcwele. Bayethe. Nkosi. Oh, Nkosi. Bayethe. Ushadamakasaya. Bayethe. Lift your voice. Oh, Suje. Oh, Nkosi. Bayethe. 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 Oh, Suje. Oh, Nkosi. Thixo. Wena ungcwele. Oh, Suje. Siphakamela, siphakamela kuwe. Yeah. Oh, Suje. Oh, Nkosi, yeah. Bayethe. Oh, Suje. Say for the last time. Oh, Nkosi. Bayethe. Bayethe. Oh, Suje. Nkosi. Bayethe. Bayethe. Nkosi. Nkosi. Bayethe. Bayethe. Nkosi Jesu. Ake simshayele izandla kakhulu uMoya oNgcwele. Simtshela ukuthi ulungile yena, muhle, akekho njengaye. Ake simbonge nje bazalwane, ke simusho imizuzu emibili. Simtshela ukuthi uyakhazimula, ungcwele kubo bonke othixo, akekho njengawe. Wembethe amandla njengengubo, ukulunga ukukhanya kwethu, uyisibane ezinyaweni zethu, uyinkanyezi yokusa. Akomshayela isandla nje, umbungelele, umbulela uThixo. Akomzukise nje ngezandla zakho, ukusho nje lokhu uThixo akwenzile empilweni yakho okuhle egameni leNkosi uJesu. For the last time, shaya izandla zakho kakhulu. Oh, haleluya, alibonge igama leNkosi. Ngicela bazalwane nihlanganise izandla, nimshayele isandla, muhle uNkulunkulu. Praise the Lord. Ungakahlali phansi, ngicela ubingelele abantu ababili abathathu, uthi sawubona makhelwane, wenze kahle wabakhona namhlanje egameni leNkosi ethu Yesu. Ngicela ukubona nje abantu babingelelana, banikana uthando. Abangapha basuke beze ngapha, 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 abangapha basuke beze ngapha. Yileyo nto nje yala ekhaya, ilo mkhuba nje wala ekhaya. Unikeza umakhelwane nje ihug, umshange high five, umtshela ukuthi ngiyakuthanda ngothando lukaJesu, uthando lokungazenzisi. Mshaleni ihlombe elikhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Praise the name of Jesus. Singahlala phansi bazalwane ebukhoneni benkosi. Oh, kusakhala amahagi lapha. Kulungile, kuhle, ngiyakubona kuhle lokho kwenzakalayo. Ake nimshayele izandla uNkulunkulu egameni lenkosi. Wamuhle uThixo. Angazi noma ukuthi mina ke ngibuye emvuselelweni, ngihlezi ngisemvuselelweni. Mhlambe lento engizwa ngizwa ngedwa. Mhlambe abantu abezwa lutho, bamangala nje. Mina ikhona into engiyizwayo, ngicela ke nimshayele isandla uThixo wethu. Praise the Lord. Siyalibingelela ibandla lonke, sibingelela bonke obaba abasendlini enkosi, sibingelela bonke omama, sibingelele bonke abantu abasha, obhuti nosisi. Siyabingelela kwi-praise team yethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu, egameni lenkosi yethu Yesu. Sanibonani eMhlathuze. Ayibo, sanibona eMhlathuze, sanibona. Sanibona Mhlathuze, sanibona. Sanibonani eMhlathuze, sanibona. Ayibo, sanibonani eMhlathuze, sanibona. Molweni Mhlathuze, molweni. Dumelang Mhlathuze, dumelang. Sanibona Mhlathuze, sanibona. Awu, kodwa yini Thixo? Awu. Kodwa Yesu. Kodwa layaphi ibandla, layaphi ibandla? Bapha abazalwane abanganamahloni ngoJesu. Sambe baba, sambe baba, sambe baba. Ake ngibone izandla emoyeni bo. 1 2 2. Bapha abantu eMhlathuze. Izandla emoyeni. Sambe plosa, sambe plosa, sambe plosa, sambe plosa. Ake nje izandla phezulu. Hayibo, hayibo, hayibo. Ake shaye step somshado. Step somshado. Siyahamba manje. 1 2 3. Step somshado. Hayibo. Awukodwa yini thi? Naso step somshado. Yiso leso. Step somshado. Bamba. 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 Hayibo, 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 hayibo. Shalani uNkulunkulu izandla enkulu. Lelibizo, lelibizo. Bamba blos. Ibambe. Ayibambeke mfana. Ibambe. Ivale mfana. Uzongiqatha nabazalwane ivale mfana. Ake nishale umoya ingcwele elikhulu ihlombe egameni lenkosi. Ha! Umhlathuzo uhlezi nje unento yawo especially. Ngokukhethekile bazalwane ngicela sishale inceku zenkosi, inceka zenkosi izandla kakhulu egameni lenkosi. Praise the Lord. Umoya wami weneme, umoya wami uyathokoza. Hayi kodwa mhlathuze ninento yenu nje especially. Yazi ngingafika emhlathuze ngingekho right kodwa mangifika la angifuni uqamba amanga phambi kaNkulunkulu ngiyaphila. Ngivele ngiphile nje. Angazi ukuthi ningithakatha ngani. Ngoba kunzima ukuhamba kule insuku ungaphethanga into. Ngiyanisola ngathi niphethe lento. Aniphethanga lento ekuthiwa thatha lento ayinabungozi yaphilisa. Aniphathanga. Aniphathanga. Ayikusho ukuthi niphethe kamoya ngoba ivele ingiphilise nje. Kulungile ake nishale izandla kulungile. Kulungile bafowethu zishaleni izandla. Kusho ukuthi ngempela ninayo lento eninayo. Kodwa mhlambe ke nanokuthi phela ubudala buyakhawunta. Ya kunesisho esithi indlela ibuzwa sengisho ukuthi kuwo wonke ama-branch namhlanje esinawo kuboSoweto kubomthatha lento yasuka la emhlathuze ningabondlunkulu ake nishayele izandla bondlunkulu ngizwe umsindo. Haleluya. Siyabonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu anibusise nonke siyanibingelela egameni lenkosi ethu uJesu nababukeli bethu kumakhaya ngamakhaya kuzindawo ngezindawo kumazwe ngamazwe umhlaba wonke jikelele la kufinyelela khona Eagle Mountain Prophetic Ministries International. Siyanibingelela egameni elingaphezu kwawo wonke amagama. Cela nishale uNkulunkulu isandla esikhulu egameni likaYesu. Nakho-ke bazalwane kokuqala nje ngivula umlomo wami ngokuthi thank you. Amazwi amabili nje kodwa ane meaning enkulu ngendlela emangalisayo. Bangithi thank you ngisho ukuthi a simple word ngiyabonga. Amen. Kunomhlabelelo othi kubongwa okukhulu, kubongwa okuncane, kubongwa okuncane, kubongwa okukhulu. Into abantu mabayenza out of love, kungekho umuntu obaphoqelelayo, kungekho umuntu futhi oba remindayo, it's a sign yokubonisa uthando ne-commitment. Kukhona izinto ofanele sizikhumbuze abazalwane, ningakhohlwa, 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 kodwa khona izinto ongamelanga sikhumbuze abazalwane. Abazalwane kufanele bayiregister engqondweni zabo, bayiregister futhi enhliziyweni yabo. Leyo nto ibonisa uku-appreciate nokuhlonipha. Ngelinye ilanga angiboni ukuthi leyo nkonzo izawuphela. Ngelanga ngizoke ngifundise ngokunakekela umuntu kaNkuluNkulu noma ngokuhlonipha ogcotshiwe uNkulunkulu. Sengiqalile ngiyashumayela. Ngithi mina ngelinye ilanga ngizoke ngifundise One day I'm to teach ngokuhlonipha ugcobo lukaNkulunkulu on respecting the anointing of God olibekwe phezu komuntu kaNkulunkulu. that was placed on a servant of God. Ngoba ukubuka kwethu nokubuka kwezulu akufani. Because the way we perceive things, perceives things is not the same. Izulu malibuka umuntu elimgcobile When the heavens look at the person they've anointed, yamhlonipha. It respects that person. Kahle kahle izulu In other words, the heaven lihlonipha into elibeke phezu komuntu. Honors what has been placed on the head of a man. IBhayibheli lithi uNkulunkulu kasiyena umuntu ohlonipha abantu. The Bible says God is not a person who honors people. Ngithanda wena mntanami ngale version ethi God is not a respecter of men. Amen. Haleluya. uNkulunkulu uyabathanda abantu. God loves man, Kodwa futhi uNkulunkulu uyabahlonipha abantu. He also respects man. Kodwa abantu abamedelelayo uNkulunkulu ithi iBhayibheli God is not a respecter of men. But those that disrespect God, the Bible Noma ngabe abantu bakuhlonipha umhlaba wonke bakuphakamisela izandla bagobe bakhothame kuNkulunkulu, that's nothing. Akusilutho lokho kuNkulunkulu. God is not a respecter of men. uNkulunkulu akabahloniphi. Lalelani bangcwele. Ugcobo olusuke lubekiwe phezu komuntu. The anointing that has been placed on a man, Omunye nomunye kukhona into uNkulunkulu ayibekile phezu kwakhe. Each individual has something God has placed upon them. And lento ehleli phezu kwakho And what has been placed upon you noma lento ehleli phezu komuntu. Or placed upon a man, Yabona kunabantu abagifted. There are people abanesipho, Kunabantu abatalented. Those abanekhono. Kodwa masiza kugcobo But kaNkulunkulu. when we come to the anointing of God, Sithi kunabantu aba-anointed. We say that kunabantu abagcotshiwe Kunabantu abagcotshiwe yizulu. That have been anointed by heaven. And bayinkinga esikhathini esiningi. And they are a problem many of the time. One, kuyakenzeka bangathandwa. It may happen that they are not liked Two, kuyenzeka futhi badeleleke. And they are the ones looked down upon. Akuqali ngathi. It does not start with us. NoJesu bake bambuka nje. Jesus himself was just Bathi looked at. angasitshelani lo. What can this man tell us? Ngoba abantu umuntu bambuka ngento ayiyona. Because people see a person as what they Kodwa are, hayi ngalokhu uNkulunkulu akwenzile kuye. But not as what God has done in their lives. UJesu bathi angasitshelani lo mfana lo. What can this boy tell us? Akuyona indodana kaMaria lona noJoseph. Isn't this the son of Mary Bathi and abantu Joseph? hayi uyena. They say, yes, it's him. Lithi iBhayibheli waseyasuka uJesu wabashiya ngoba ugcobo awuliforced. Because the anointing does not force Wehlela itself. Emzini nje osenzansi. Jesus left and went to the city Mayefika nearby. kulomuzi When he got to the city, wafica abantu abashwabene, he found people that had wafica abantu disabilities. abagulayo, Some were sick, wafika abantu bengakhona ukuhamba. Some were lame and could not walk. UJesu wababeka izandla, Jesus laid hands on them. Abangalulekanga zaluleka izandla, Those that had hands that were, abanonyawo olubheke eceleni laluleka unyawo laba those had straight, legs that were on the opposite way were abahamba straightened. ngezandla Those walking with their hands, phakama, they were able to be amaqolo straightened up. aphila. Their backs were straightened. Wenza imangaliso uJesu. Jesus performed miracles. Wezwakala umdumo. Then it was heard. Wangena eBethania noma eBethlehem. He entered into Bethlehem. Kwezwakala ukuthi uJesu wenza imangaliso. It was heard that Jesus performing Lithi miracles. iBhayibheli inhliziyo zabo zathinteka. Their hearts were then touched. Bathi why kithi kungenzekalanga lutho? Why didn't nothing happen? Lithi labe base bayabona Then they was able to see ukuthi kahle kahle that in actual fact, asimhloniphanga lo muntu we didn't respect this ngoba man. The same person Ngoba lo muntu lo uye lo wenza imangaliso was ngapha. performing miracles that side. Ugcobo luyinkinga. The anointing is an issue. Lusebenza kanje. It works this way. When you respect and honor the anointing, Mawuhlonipha ugcobo, it works for you. Luyakusebenzela. But if you don't honor and respect the anointing, Uma ungalihloniphi it ugcobo, cannot work for angeke you. lize likusebenzele. It works against you. Limelana nawe. So I don't think ukuthi la endlini I don't think in this house khona umuntu ofuna ukuthi anointing iwork against there's a person yena. who wants the anointing to work against I them. Believe each and every one ola Ngiyakholelwa ukuthi wonke umuntu ufuna here ukuthi ugcobo luworke for him. Wants the anointing to work for them. I am ready to release anointing to work for you. Ngilungele ukunidedela ugcobo. Angifuni ukurelease ugcobo oluzoworka against I don't wena. want to release an anointing to work against you. Mine ulimi lwami uNkulunkulu lugcobile. When the Lord has anointed you Izandla zami uzigcobile and your hands have been ukuthi anointed, nangikhuluma phezu then when kwakho I speak upon your life, kwenzeke imangaliso. Miracles happen. Uyabona into eniyenzile You see what you have done, nina ningayithatha you kancane. might take it as a light thing. Nithi yazi senza intwana We have nje. done something small. Siyafisa umpostoli kumenzela into We enkulu. want to do more for the apostle. Lalela ngikutshela. Listen, let me tell you. Abanye abantu baye bahlela izinto ezinkulu. People plan huge things, Only to find ukuthi ugcobo but alunyakazi. The anointing is not stirred. Abanye abantu benza into When encane. people do small Kodwa things, lento abayenza isuke but what enhliziyweni they've done zabo. comes from their heart. Incane mawuyibukile. When you look at it, it looks small, Kodwa ngenxa yokuthi isuke but enhliziyweni because it zabo. comes from the heart. Emazulwini inkulu. In the heavens, Bese bafumana ugcobo lubasebenzele. They will receive the anointing and work for them. Amandla uNkulunkulu angipha The wona. power that God has bestowed upon Ugcobo me. uNkulunkulu angigcoba The ngalo. anointing God anointed me with. Walibeka phezu kwekhanda I lami. placed it upon my head. Omunye nomunye angimthintile. Everyone that I touch, Kusimangaliso with a miracle sikaNkulunkulu of God esesenzakele empilweni may happen in your yakho. life. Shaya izandla uthi yebo Lift your Nkosi. hands and say, "Yes, Nami Lord." ngiyavuma. Shaya izandla zakho kakhulu bonga uThixo. My time is up. Isikhathi sami sesiphelile. Kodwa ngiyacela nje u10 minutes But I'd like 10 minutes bese ngiyehla kule ndawo. And then I step down from this place. Sanibonani eMhlathuze. Greetings, Mhlathuze. Ayibo sanibona eMhlathuze. Greetings, Mhlathuze. Ayibo sanibonani eMhlathuze sanibona. Greetings, Mhlathuze. Siyabonga kakhulu bazalwane ngiyacela nje ukuxolisa I'd like to apologize. Amaviki amabili bengingekho la. For 2 weeks I was absent. Iviki lokuqala lela kwakumele ngiye ngalo eGoli. The first week when I was traveling to Johannesburg, Sasinemvuselelo eThekwini. We had a revival in Durban. On Saturday bathumela bavula amabhodi ukuthi singalokhuza eh amatikiti ukuthi singa-checka in. On Saturday when we were supposed to check in, Unfortunately, on Saturday angizange ngikwazi ukuchecka ngakhohlwa completely. I forgot to check in. Mangifika airport ngiveza itikiti. When I got to the airport and I showed them my ticket, Hayi liya lokhuza liyala lapha liyakhahlela lapha emshinini. It denied me access. Alithathe lo sisabuke athi hayi baba le tikiti la ngomhla ka8 eh it was 8 February, yeah, athi Says, no "Sir, this le tikiti la ngomhla ka8 Feb. She says, "Sir, this ticket's from the 8th of February." Hayi ngibuyele ku WhatsApp ngichecke kahle hayi alikho le tikiti la kule weekend bese ngichecka kuma emails because nakhona bayathumela. I check on WhatsApp as well as in my emails. Ku email abathumelanga. I didn't receive any email. Ey bese ngiyagijima ngiya kuma ticket counter. Then I go to the ticket counters. Mangifika laphana bathi ayish baba sorry sekuvaliwe They say, "Sorry, sir, it's now closed ukuchecka in. To check in." So ngaluza ke ukuya eGoli iflight engangizoyithola yayithi ngizophuma ngo2 3 o'clock bese ngiyalenda. I was going to land at 3 p.m. Manje ngiyabuka ukuthi mangilenda ngo3 kuthatha u20 25 minutes ukusuka e-airport ukuya eWynberg. It takes 25 minutes from the airport to get to church in Wynberg. Ayi ngafonela befundisi ngafake apology. I called the pastors and I put in my apology. Then kwamele ngiyeke the following week. Then I was supposed to go there the next week. So bekulela viki leliya Then the previous week, bengekho. I also was not present, Na last week futhi bengingekho. As well as last week. Futhi nje ngiyaqala nje kulova ama weekend azabe u2. It's the first time I'm not present for 2 weeks. Ngizwile nje nami ukuthi khona into engathi iyashoda. I could feel that something's missing. Kushoda ukuthi ngilove 2 weeks eMhlathuze. It's because I was absent in Mhlathuze for 2 Kodwa ke weeks. Ngomusa uNkulunkulu ke bangcwele angiphe wona. But by the grace of God that He has bestowed upon me, Sinamadoda kaNkulunkulu we have men of God abasubmithile ngaphansi kwalombono who have submitted under this vision futhi abazimisele ukubambisa nokwakho umsebenzi and kaNkulunkulu. Committed to uplifting and expanding the work of God. One of the things eyenza ukuthi umsebenzi engiwuqalayo we-Eagle Mountain uphumelele One thing that makes the work that I've begun in Eagle Mountain to succeed, noma wawusushayiwe ungakaqali nakuqala, even though it's attacked, even though it hasn't begun, it was a commitment bekuzinikela enganginayo. That I had. My commitment ayibuzwa. You cannot ask about my commitment. I was this person onakekela umsebenzi kube ngathi owakho. I took care of the work as if it was my own. Wenze everything ufundise abazalwane wondle ibandla ukhulekele abazalwane wenze almost everything. Doing everything from teaching, sustaining, and And helping the ukwenze brethren lokho without any complaint, without complaining. Without any payment. Ngingakhokhelwa futhi lapho. Ngangikwenza ngenhliziyo ekhululekile. I did it with a free heart. Deep down in my heart I knew Ngangazi ekujuleni kwenhliziyo yami. Ukuthi one day uNkulunkulu uzothi mangiqala umsebenzi. Ngelinye ilanga God will say I must start my own work. Ngaseva ngokuthembeka. I served Faithfully. Abanye benu ningofakazi niyazi. Some of you are witnesses to this. Kwanina nanize ningikhalele nithi awu kodwa mfundisi. You may even cry and say, "Oh, Pastor, Awuphumuli Nkosi yami. Please rest now." Nginitshele ngithi ngiyophumula mzukwana inkosi ngibiza. I told you that I'll rest the day the Lord calls me. Kwamanje uNkulunkulu sangibizela ukuthi ngenze umsebenzi wakhe. For now I'm called to do his bidding. So that's why ukuqala kwe-eagle That's why the starting of Eagle akuzange kube nestruggle. Was not difficult, Kuhlule ngisho seyibayiphephetha mpela bayishaya. Even though they had sent their charms, Kodwa yema. But it stood firm. uNkulunkulu wabuka emumva God looked back ukuthi njengoba bekushaya namhlanje wena as they're attacking you today. Wenzani in the past? What have you done in the past? Kukhona into esisiyithathe kancane. There are things we take for granted. Sometimes ukuseva is not an easy thing. It's not easy to serve, Kodwa siyakwenza. But we do it regardless. Futhi kunesibusiso uma ukwenza ngenhliziyo And ekhululekile. there is a blessing if you do it with an open heart. Sometimes akuhambi kahle. Sometimes it does not go well. Uba nama questions ozibuza wona. You have questions that you ask yourself. Nami nganginayo imibuzo I had questions myself engizibuza yona. That I would ask myself. Ukuthi kodwa lokhu uNkulunkulu mina anginika kona kuyokuphinde kusebenze na? What God has placed upon me, will it eventually work for others? Kodwa uNkulunkulu athi kimi seva. God continues to say, "Serve." Namhlanje angizisoli I do not regret it today ngokuseva kwami. in regards to my serving in the Omunye house. ngathi isikhathi sacishe kodwa sakushaya. Ulokhu useva somewhere. Ungakaqali umsebenzi. Ubukeka ngathi ushawa isikhathi. It looked like your time had come Kanti each over. And every ministry kune period uNkulunkulu ayibekele yona. Kuyo yonke inkonzo, there's a time that God sets for you. Ukuqala kwaleyo ministry In the starting of that ministry nokuphela kwaleyo ministry. And the ending of that ministry. Sometimes siqala kanti uNkulunkulu akakafika isikhathi. Sometimes we start, but the time has not arrived. Sometimes futhi siqala late uNkulunkulu kade sibiza. And sometimes God called us, but we start So late. lokhu sekubiza ke ukuthi umuntu abe sharp in a spiritual ear. It calls for us ukuthi sibe nendlebe kamoya esensitive. Indlebe kamoya ikwazi ukushesha ukubamba nokwazi isikhathi. That is to be quick to catch on and know the times. In ministry becomes a challenge and trouble Inkonzo iba a challenge and a if trouble uqala isikhathi kungakabi so. If you start when the time is not right. Lapho usebenzisa ikhwepha zakho usebenzisa amandla akho. That's where you use your own power and your own might. Kodwa when it's God's time, Uma sekuyisikhathi sikaNkulunkulu, ngisho kuthiwa awuna cent yokuqala. Even if you don't have money, Makuyisikhathi sikaNkulunkulu. If it's God's time, uNkulunkulu uyithintela yena abantu. God will touch his own people Abantu bavele bakusupport bakunikeza imali. And they support you with finance. Mina mangiqala iEagle Mountain ngangana cent. I had no money when I started this If I ministry. Remember correctly ngangino for sure u5 noma u7000 noma u10000. Uma ngikhumbula kahle, I had about 5 to 10,000 rand. Ngathi nje lo 7000 enginawo I said the 7,000 that I have, ngizokwazi ukwenza ama flyers, I'll be able to do flyers ngizokwazi ukuqasha isound. And also hire the sound Okunye system. nokunye sesiyokubona phambili. Everything else we see as we go along. Isikhathi masiloku siqhubeke. As time went on, Kube siyalauncha next week kule viki. This week as we are launching the following week, Ifoni yami iyakhala. My phone rings. Nangithi ngiyabheka, When I look at it, ngiyachecka ngisebenzisa to Absa. So I have an Absa account. Uma ngithi ngiyabheka ngithola kungene imali engango 100,000. When I look, I can see a notification that 100,000 was deposited. Hayi ngithi amehlo ngithi hayi ngeke angibalanga kahle sengibala bo zero manje ngithi I 1 squint my eyes and I look at the number of zeros. 1 2 1 2 ngithi hayibo bese ngithatha iscreen lesi ngisinwebe ngisithi And then I expand or ngoba zoom into the ngangifuna picture. ukubona kahle ukuthi amehla ami noma mhlambe u1000 noma u10 noma ngihlikihla amehlo ngithi ngiyababala bo 0 ngithi bese ngilokhuza iscreen hayibo u100 lo kwase kuba nabo 0 abanye ngathi mina 100,000 sengigijima ngiya ku reference ke manje. I go to the reference after zooming in to check the amount. Sengifuna ukubona lo mzalwane ukuthi ubani lo. I want to see which brethren is this. Ngoba ngalezo insuku ngangisemandleni ngoba ngangizila ukudla During ubusuku those nemini. days, I was in power because I was Nangithi fasting. Ngiyamthola lo mzalwane umzalwane engimaziyo. When I find this brethren, it's someone I knew. UseGoli. They're in Johannesburg. Ngivele ngihlale phezu kocingo. I take the phone call Mzalwane awenzanga iphutha na? And I call saying, "Did you not make a mistake, brethren?" Athi ngani baba? They say, "How so?" Ngithi hayi ukuthi ngibuka umnikelo lapha. I see your offering here. Ngathi mningi kakhulu. It looks like it's a bit much. Mhlambe ubuthi ufaka u1000 noma ufaka u10 kodwa ngathi kube nabo zero abaningi. Maybe there was a mistake somewhere. Athi baba injengoba injalo futhi kube bengikhona ngabe ngikunikezwa ngaphezu kwalokho. They say, "Father, it is as it is. If I could, I would give you more." Ngizwile ukuthi uqala umsebenzi I kaNkulunkulu. heard you are starting the work of God. Bese ngithi Nkosi yami ukephi nendawo ngoba ngifuna ukukhuluma isibusiso wathi baba izwi nje olukhuluma la ngikhona nami la ngikhona nawe la ukhona kimi kube kuphelele. I asked where they are, and they said, "Wherever you are, you can send the word, it'll be complete in my life." Ngathi mama ngiyacela ukukhuluma isibusiso phezu kwakho. I said, "Mother, I would like to speak the word of Ngabe blessing upon you." sengiyakhuluma over the phone. Then I spoke through the phone. Wazi uNkulunkulu imangaliso And God performed miracles kuloyo mzalwane loyo. In that brethren's life. Namhlanje unamabhizinisi. Today, she has businesses. Angazi imoto anazo ziwungakhi. I do not know the amount of cars she Ngokutshala has. Imbewu For planting a seed egameni in lenkosi. The name of the Lord. Ake nimshayele isandla uNkulunkulu. Clap hands for God, brethren. U10 minutes ophelile niyabona. My 10 minutes is now up. Namhlanje vele ngizele nje ukuzokhuluma isibusiso phezu kwabantwana I'm bakaNkulunkulu. here to speak a blessing upon the children of God. Isibusiso siyakhulunywa. A blessing is spoken, Isibusiso siyamenyezelwa. It is declared. Mawumfundisi ugcotshwe uNkulunkulu. If you're a pastor anointed by God, Ngithe mina khona amandla kukhona iauthority. I said kunegunya and power. Kukhona izinto There are things ezingakubamba ezinye zazo uthi nawukhuleka bese uyaphuma kuleyo nto. That can bind you, but when you pray, you are released from those Kodwa things. kukhona izinto But there are other things noma ungathi uyakhuleka that even though you pray noma ungakhuphuka intaba or ascend the mountain, uthandaza uzila ukudla pray and fast, akwenzeki. Nothing happens. Uzibuza ukuthi why? And you ask yourself, "Ngobani?" uHana Hannah wayezikhulekela. Prayed on her own accord. Thandaza uHana. She prayed in Akhuleka fervently. uHana. She prayed constantly, Kodwa izinto zingenzeki. But nothing happened. Ngomunye unyaka One certain year, wathi uHana kulonyaka ngiyakhuphuka ngeShilo. She said, "This year I'm going to Shiloh. Angidli kulonyaka. I am not eating this year. Is either ngiyophelela eShilo I'd rather end up just staying there, kuphele vele ngami. And it must be the end of me." Ngoba sengiright lento enizophe nina empilweni yami. Because I'm good with what Penina has been doing in my life. Wakhuphuka waye eShilo. She went up to Shiloh. Wafika eShilo. She arrived at Shiloh, Kwanikelwe eShilo. And they offered. Myeni wakhe wamnikeza isabelo esiphindwe kabili. Her husband gave her a double portion. Wahamba uHana wayonikela. She went and she offered. Wakhonzwa eShilo. They fellowshipped in Shiloh. Yaphuma inkonzo. The service came to an end. Bahamba abazalwane. The brethren departed. Wasala uHana. Hannah remained. Sebahambile abazalwane iphumile inkonzo. The service was now over. Lesikhathi bona behla. As they descended, uHana yena wayeya ekhoneni lapha. Hannah went to the corner. Wafika wabamba ikhona. She went to her corner. Thandaza uHana kuNkulunkulu. Hannah prayed unto God. Wakhuleka uHana kuNkulunkulu. She prayed fervently unto God. Saphela isiZulu sakuboHana. And her language was finished. Wathetha ngezintetho zasezulwini. Then she spoke the language of the heavens. Thandaza uHana ekhoneni. Hannah prayed in that corner. Kanti umpristi kaNkulunkulu But the priest of God uhlezi umbukile. Was watching her. IBhayibheli wayamele ngensika yethempeli. He said he was against the pillar of the temple, Embukile lo wesifazane ebubula phambi kukaNkulunkulu. watching this woman murmur and groan before God. Thandaza uHana. Hannah prayed. Mayeqeda When she was done, wazondlula ngakumuntu and kaNkulunkulu. she passed the man of God. Mprofeti kaNkulunkulu ambuza iquestion yabayinye. The prophet of God asked her one question. Wathi Hana Said, "Hannah, uyodakwa kuze kube nini? you're going to be drunk until how long? Uyodla iwayini kuze kube nini? You're going to drink wine until how long?" Wathi uHana Hannah then replied, muntu kaNkulunkulu "Man of God, incekukazi yakho your servant ayidlanga wayini has not drunk any wine. Kuphela nje The only thing ithulile inhliziyo yayo that I've done is release what's in my kuNkulunkulu." heart unto God." Wayesethi umprofeti The kaNkulunkulu prophet of God then said, kulungile Hana "It's okay, Hannah. hamba Go. uNkulunkulu May God akwenzele do it for you." lokho okufunayo. That you ask Uyabona for. ukuthi uHana wayeyithandazela. You see, Hannah was praying for her own Ukube accord. umprofeti wahamba If the prophet had left, wayezoqeda ukuthandaza uHana Hannah would be done with her prayer aphindele ekhaya and go back home abuyele back to square one and go back to the beginning. Ngoba kunezinto Because there are things okumele zireleaswe ngumuntu that need to kaThixo. be released by the man of Noma God. wena ungayithandazela Even if you can pray on your own lezinto accord, oyifunayo the things that you desire, kunelevel ethile kunezinga that's specific. kunecode ethile There's a certain code. Wena ungafika You may reach, kodwa awukwazi uku-access icode. But you cannot enter or access. Abangena lapho Those who enter abanikezwe i-authority, have been given igunya. Abanikezwe igunya They elithile. Have been given a certain authority Yilaba abathi nabafika that when they arrive, noma ngabe kuvaliwe even if it was closed, nasekufike when bona they arrive, amasango the ayavuleka, gates open, iminyango iyavuleka the doors open, because kunegunya elithile for there's a certain authority abanikezwe lona. That they have been given. The authority upon my life, Igunya phezu kwempilo the yami. Anointing over my life, Ugcobo phezu kwempilo yami. ngiyayireleasa phezu komunye nomunye. Ngiyayikhulula over everyone. Ngithi uNkulunkulu akakwenzela May imangaliso. God perform miracles. Uma kuqala le nyanga When this month began, uyabeka uNkulunkulu kimi, God placed in my heart. Go and tell my people Ngotshela abantu bami ukuthi inyanga kaMarch, that the month of it's a March, month of favor. Inyanga yomusa. I will release my favor Ngiyokhulula umusa upon wami my people. Phezu kwabantwana bami. Favor of God. Umusa kaNkulunkulu. Lalelani bazalwane, Listen, brethren. The month of March, Inyanga kaMarch. God has declared this month uNkulunkulu umemezile as a month of favor. Ukuthi le nyanga inyanga There is yomusa. a special favor Kunomusa ohlukile ezokwehlela phezu kwabantu. That will rest upon people. Kunamandla kaNkulunkulu There's power of God azophakamisa bese baphelele that ngamandla. Will uplift those who are weak. Kunogcobo There's the lukaNkulunkulu anointing of God. oluzovula iminyango okudala ungqongqoza There will kuyo. be doors that open that you cannot be Kunogcobo knocking. There's lukaNkulunkulu the anointing of God. oluzoshintsha isimo sempilo yakho. Change the situation of your life. Kunogcobo There's the lukaThixo anointing of God oluzokwenza ukuthi uqualifye that you be qualified ube ungaqualify. When you don't qualify. Lalela ngikutshele, Listen, let me tell you. Ifavor Umusa mayifika empilweni when yomuntu it arrives in your life, ayinandaba ukuthi uzalelwe phi, doesn't care where you were born ayinandaba ukuthi unani, or what you possess ayinandaba ukuthi akanani. Or what you don't have. Ifavor nayifika When favor arrives, ayinandaba nequalification, it doesn't care about your ayinandaba qualification nokuthi uhlalaphi, or where you reside, ayinandaba ukuthi unabazali or if you are awunabo, orphan or not. But ifavor But kaThixo the favor of God, mayifika phezu when it kwakho, arrives upon you, bazalwane, kuqashuka izibopho. Bounds are loosened. Ifavor iyakwazi ukulanda umuntu I le can fetch a person that's far imthathe imjampise iqueue and jumps the queue imbeke phambili. And brings them to the front. Izolo bekalapha, Yesterday they were there. Sasekuseni uselapha. Tomorrow morning they're here. Basale babuzana bodwa They abantu will ask themselves, bathi wenze ngani? How did they do Kanti it? kufika But ifavor it's the favor kaNkulunkulu. Of God that's arrived. Ifavor Umusa yile nto ekwenza uqualifye makes you qualify ube when you ungaqualify. Don't qualify. Ifavor Umusa yile nto ekwenza ukuthi ukwazi ukwenza that you izinto are able to do things kodwa amandla ungenawo, without the ability. Kodwa bakubone sozenzile But they izinto. can see you perform it. Ifavor Umusa yile nto ekwazi ukuvula can iminyango open doors evalekile, that were long closed. Bakubone sophakathi. They see you already inside. Njengamanje Right now, kunabantu la there are individuals here. Bayangqongqoza. They are knocking. Abantu bahlole. There are people peep Uma through babona ukuthi uwe and they say it's you. bashaya isicabha Close bayavala. the door in your face. Lalela ngikutshele, Listen, let me tell you. Bangakuvalela They can namhlanje close today ngoba kulezi nsuku because these days abantu baya ngokuthi ungubani. People look at who you Uma are. ngabe iface abayirecognize, When they don't recognize your uma face, ngabe ubuso bakho ababazi, when they don't know your face, bayavala. They will close the Lalela door. ngikutshele, Listen, let me tell you. Njengoba bavalile As ngapha, they close the side, uNkulunkulu uyovula God ngale. Will open on the other side. Kuyohlangana senihlangana You la. will meet on the side. Athi nakathi When they come here, niphambane, you will be in opposites. Angithi yena uyazi ukuthi umnyango uvalile. They know the door's closed. Athi uthi uyahamba As they're walking, ahlangane nawe, will meet you athi hayi, and say, "Hey, sorry, excuse me, usebenza la? Do you work here?" Uthi wena yebo. And you say yes. Athi oh, And they'll be like, "Oh, okay, kulungile. Okay, it's fine." Abe seyahamba. And they continue on their way. Lesikhathi ehamba And as they carry on their way, iyamudla lento they're eaten up by ukuthi guilt. ungene kanjani. And how did they enter? Ngoba wangqongqoza la. Because you knocked on the door Savala and it la. was closed in your face. Lalelani nginitshele bazalwane. Listen, let me tell you, Ngeke parents, umvalele umuntu ohamba you noNkulunkulu. cannot close the door for a man who Umuntu was ohamba God. noNkulunkulu. Person who's a child with God. Nawuvala When you ngapha. close the side, uNkulunkulu uvula ngapha. God opens on the other end. Nawuvala When you ngapha. close that end, uNkulunkulu avule God ngapha. will open at the back. Nawuvala When you ngapha. close the back, uNkulunkulu avule He will ngapha. open on the side. Bayokubona sophakathi. And they'll see you already Bayobuzana inside. They bodwa. will ask each other, Bathi ungenephi? where did they enter? Tshela Tell umakhelwane. your neighbor, 2026 2026, kuvaliwe. it was closed, Kuvuliwe. open. We Siyangena. are entering. Kodwa nabavalile When they close kulo nyaka this year, engathi singena ngendlovu. we are entering by force. Kulo nyaka This year, 2026 2026, sikhathele we are ukungqongqoza. tired of knocking. Kulo nyaka This year, siyazi ukuthi uma kuvaliwe we nje know as it's closed kuvale obani. that who has closed the Kulo door. nyaka This year, siyangqongqoza we are knocking. nabangavuli If they don't open, siyawukhahlela we umnyango. kick down the door. Bayosibona They will sesiphakathi. see us enter already. Siyawuphambana phakathi. Going opposite Bathi directions. ungene kanjani? Asking, how did you enter? Ukhombe phezulu. You point up to Uthi the heavens. akusimandla ami, Not my power, akusukuhlakanipha kwami, not my own might, akusiqualification not my yami, qualification, kodwa kuvule loyo. but it's that one who Lalela opens. ngikutshele. Listen, let me tell Uthi you, uNkulunkulu, God is the saying, doors that I have opened, "Iminyango engiwuvulile, no man can shut. akekho The ongawuvala. doors that I have shut, Umnyango engiwuvalile, no man can akekho open. umuntu ongawavula." But this season, Kulesi sigaba, I'm seeing God ngibona uNkulunkulu opening doors. evula iminyango. I'm seeing God Ngibona uNkulunkulu opening evula extraordinary doors. iminyango Lalela ehlukile. ngikutshele, Listen, let me tell you, miningi iminyango. many doors. Kunomnyango weplanko, There's a door of kunomnyango weplankwe, There's a door of wood, kube khona umnyango wensimbi, a door of steel. kube khona umnyango lovulwa nge-access key, There's a door opened by an kube access khona key. miningi iminyango. There are many kinds of Kodwa doors. na umnyango But engiwuthandayo, here's the door that I love. kuyo yonke iminyango, Amongst all the doors, eminye ifuna usebenza, some wants you to travail ufake ukhiye, and you want you to put in the key. eminye ufuna ufake i-access Some card, want you to put an access card. kodwa kunalo mnyango engiwuthandayo. But then there's a door that I like. Lona ufaki lutho, You don't put anything on this door. lona ufuna wena. It just needs you. Lo mnyango lo, This door, now approach, when you approach it usondela kuwo, and you come wona closer to it, usebenza ngawe. it works with you. Once wakusenza, When it senses you, automatically uyavuka. the doors open on their own accord. Sesikhathele We are ukuzama, tired of trying. sikhathele We are ukupatanisa. tired of putting things Kulo together. nyaka sipatanisa, We don't put things kulo together as children nyaka of God. siyangena. This year we enter. Asiloku We're sifaka, not putting in keys. asiloku sebenzisa We're izinto. not using things. Kulo nyaka sisondele This emnyango, year we're getting closer to the door. automatically Why? umnyango usense The ipresence doors can yethu. feel our presence. Immediately now sense ipresence, Masusu khona bethu. uyavula It opens on its own bese accord. Then siyangena. we enter. Lalela, Listen. uyangena You kulo are nyaka. entering this year. Kudala uzama. You've been trying for so long. Remember Khumbula. 2026 2026. senza kwenzeke. We are doing it and it shall come to pass. 2026 2026. senza We are kwenzeke. doing it and it comes to Noma pass. ngathiwa bavalile, Even if they close. kodwa our presence Kodwa ubukhona bethu. masifika nje When we arrive, asizukhuluma we kakhulu, won't speak too much. siyofike sime We'll just stand. futhi asikuma nakuma, Won't stand for too long. sikhama steps. And we take few steps. Uma sifika When we reach isitebhe the sokugcina, last step, umnyango the uyasensa door can feel ukuthi mi phambi kwami that the one standing before me unogobo has lukaNkulunkulu, the anointing of God. angikwazi ukuvalela I lo. can't close. Iminyango kudala It's ivalwa, been closed for too kodwa long. 2026 But on 2026, the ugobo anointing, the ugobo anointing, uyofika nje as you arrive, kwi-interview, ekuyinhlala khona, bakubuke and they look at you bavele bathi umsebenzi and say wakho the job is yours. kulo nyaka This year, kunento esihamba nayo. there's something we walk with. Sihamba noThixo, We walk with God. sihamba nomdala. We walk wethu. with the Ancient of All Awuthinta Days. ababili abathathu. Touch two or three Uthi people. bakhe Say neighbor. ozama ukusivalela They try to close. sekalate That's another. We sesiphakathi have entered already. We sesingenile are inside. ubengeke uNkulunkulu God would have never akukhusise take you from 2025 from 2025 akubeke and place you in ku-2026 2026 kanti ayikho into azoyenza ngayo. without Him doing anything. Abaningi basele ku-25 Many are still in kodwa 2025, wena ungenile. but you have It entered. is because Kungenxa izulu that the heavens lifuna ukudemonstrate wants to ngawo. show. Bayeke nje abahlekayo Leave those who mock njengoba you izinto zakho as your zingakahlangani. things are struggling. Bayeke abahlekayo Let them laugh at you. masinyane nje Very quickly. ziyashintsha Things izinto, are changing. ziyashintsha Things izinto, are changing. Things are ziyashintsha. changing. Cela ukuthandaza. I'd like to pray. Cela ukuvala. I'd like to close. Omunye angayithatha kancane lento. Someone might take this very lightly. Athi hayi unyaka nonyaka kuhlele kuthiwa siyangena hayi suka Every yini. year we are told we are entering, we are entering. Ewe, abantu abangakholwa People who have mawungaphika unbelief, nabantu abangakholwa abangalazi izwi likaNkulunkulu that don't have the word of God. ngalela zonke izitori ney'nganekwane abazixoxayo Listen to every stories and gossips they gcina vele hear. nawe sobona ukuthi anale nto evangeli ngathi vele ayisebenzi. You'll see that what I've come here for doesn't work Lalela for lithi me. iBhayibheli lethi every man be a liar, But wonke umuntu makabe umqambi manga. but God cannot lie. Kepha uNkulunkulu akakwazi ukuqamba amanga. When he said, "I will open the doors Mayethi ngizowavula that no amasango. man will shut," Akekho umuntu okwazi ukuwavala. akadlali uNkulunkulu. God was not joking. Mayethi uNkulunkulu, "I will remember Zion," Wathi ngizomkhumbula uSion. akadlali uNkulunkulu. God was not joking. You are the Zion of today. UyiSion When God sanamhlanje. will remember you, uNkulunkulu mhla when ekhumbula, God will open doors for you, evulela iminyango. abantu bazothi uyathakatha, People say you are a witch, abantu bazothi uyaloya, that you are a wizard, abantu bazothi unamanga, that you are a liar. uqasha ngeBhayibheli, You are hiding behind the uthwele Bible. wena. You have money rituals Yabona done. kunabantu uNkulunkulu azobabusisa la There are emhlathuze. people God is going to bless on Yabona la Mhlathuze. emhlathuze kunabantu There are people here abazobusiswa that uNkulunkulu. shall be blessed by God. Kwathina sihlala nabo la emhlathuze Even us who reside with them, angeke siyikholwe we won't lento. believe it. Siyobona ngathi hayi mhlawumbe umzalwane ubuya We're somewhere. like, no, maybe they come from Hayi somewhere. mhlawumbe umzalwane ubuye kolanda lento. Maybe they went to go fetch Tshela this. umakhelwane Tell your neighbor. siphethe yasezulwini, siphethe umavula We are the kuvaliwe, one who opens when it's closed. siyangena kulo We nyaka. are entering this year. Abanganayimoto abalindele Those who no imoto, cars, they've got cars. abanganamaproperty abalindele No amaproperty. properties, but wait for Yabona properties. futhi kuyiproperty, yabona kuyiproperty. When it comes to properties, Ngicela ukuvala I'd like to close. kulo nyaka uthi uNkulunkulu kimi, This year God is saying to me, go and tell my people hamba utshela abantu bami to invest in properties to invest kwimabhilidi because there is a grace ngoba kunomusa ekhona uNkulunkulu ayireleasile. that is present that God has released. Hey bazalwane ngiyacela mangabe unako ukuthi ube nemali, If you have the ability to get money, please invest by buying properties. invest ngokuthenga amabhilidi, Buy a land, thenga umhlaba, thenga imizi. buy houses. Noma ngabe unayo eminye imizi thenga umuzi Even if you ngiyakutshela. have another house, buy another I'm one. giving you a free advice. Ngikunikeza i-advice Go yamahhala. and buy a property. Hamba uthenga i-property. Renovate le property. Fix it up, Clean kahle uyiclean uyipende. clean it and renovate it. Thola abantu bafake phakathi. Get people and let them rent. Qhubeka mangabe amandla khona uyothenga enye. Then if you have the ability, buy another one. Thenga iproperty kulo nyaka. Buy properties Uthi this year. uNkulunkulu there is a favor ku-property. God is saying there is a Uthi favor. uNkulunkulu there is a favor ku-land. Kunomusa Buy kulanto. a land. Thenga umhlaba. Thenga umhlaba. Buy a land Wakhe lapho uthenga isiza nje wakhe kuso. and build. Ufake abantu. Build cottages for people. Kune-favor Kunomusa. ku-property And kulo properties nyaka. this year. Cela sikhuleke. I'd like us to pray. Some people are taking it for granted. Into uNkulunkulu angitshele yona. This is what God told me. I'm advising abazalwane. I'm advising the brethren. Uma ngabe unawo amasentshana, If you have a few rands, buy a land noma ngabe manje awuna plan yaleyo land kodwa ayithenge. thenga umhlaba, even if you don't have a plan or Lo blueprint, mhlaba ube segameni lakho. let it be in your name. Mangabe kukhona o 4 room or 2 room uthenge. If there's a forum available, buy it. Ube segameni lakho. Let it be in your name. Khona imizi ekhona la edolobheni. If there are houses available in the Khona town amalende akhona la edolobheni. Or land available in the town, Ithenge mntana sekhaya. Buy a, child of I'm God. telling you, Ngiyakutshela, le season esiya kuyo, the season esi people that will survive, abantu abazokwazi ukuphila abantu aba-investile ku-property, that have invested in the abantu properties aba-investile kwi-land. And invested into the Mntana land. sekhaya, Child of God, ngokuhamba kwesikhathi, after some time, it's gonna be tough to get a property. Kuyoba nzima ukuthola It's gonna umhlaba. Be tough to get the land. Kuyoba nzima ukuthola Buy a ibhilidi. land now. Thenga umhlaba Buy manje. a property now. Thenga ibhilidi It's gonna manje. help you in future. Izokusiza In kusasa. future, ngeke uhlupheke. You won't struggle in That future. land and that property, Lo mhlaba nalelo it's bhilidi going to work for you. izokusebenzela. Lalela ngikutshele mina. Listen, let me tell Mangabe you. endaweni yangakini kudayisa umhlaba, If they have land by your home, uthenge umakhe. Buy it and look Noma after it. Uyawubiyela kodwa uthenge wazi ukuthi la kunomhlaba wami la. Even if you fence it, Ngiyakutshela kuneminyaka ezayo. in the few years to come, Uzobona i-breakthrough empilweni you'll see yakho. A breakthrough in your life. Ngama-properties owa-investa All the kuwo. Properties you've invested in, Ngeland owa-investa kuyo. there's umhlaba that you've invested in. Awukwasi siphi imali. Oh Lord, bless us with money. Sicela imali Jehova. We ask for money, oh Uthe Lord. isiliva negolide. You said the silver and gold Kungokwakho. is yours. Shaya izandla ushayele uNkulunkulu. Clap hands for God. My time is up. Isikhathi sami sesiphelile. Thank you for your time. Kule nyanga le uhlabelela into eyodwa mawulala. When you sleep this month, Uthi baba sengiyolala. Say, "Father, I'm about to sleep." Ngicela ifavor yakho ibe iblanket. I ask that your favor become a blanket. Nawuvuka phakathi kobusuku. When you wake up in the middle of the night, Uthi baba sengiyavuka ngiyakhuleka. Say, "Father, I'm now awake, I'm about to pray." Ngimbatha le blanket yefavor. I put on the blanket of favor. Ifavor ayibe iprayer shawl yakho. Umusa, may it be your prayer shawl. Nawuvuka ekuseni uthi uNkulunkulu ngiyabonga usigcinile ebudeni bobusuku. When you wake up, say, "Lord, we thank you that you've kept us this whole night." Sengiyavuka baba sesizophuma ney'ngane ziyaphuma. We up now, we are about to leave the house. Iy'ngane zakho mama maziphuma ekuseni zesikoleni noma zemsebenzini. When your children, mother, go out to work or school, Khulume noNkulunkulu uthi baba speak to God, say, "Father, ngibambathisa manje nayi iblanket yefavor. I clothe them with the blanket of favor." Basaphuma baye ey'kolweni uNkulunkulu ngibamboza ngefavor. When they go out to school, I cover them with Baba favor. basaphuma baye emsebenzini ngibamboza ngefavor. When they go out to work, I cover them Baba with favor. basadrayiva ngibamboza ngefavor. When they drive, I cover them with Baba favor. la baya khona emsebenzini abangene nale favor. When they are going to work, may they enter with Kolweni favor. Abangene nale favor. May they enter with the favor. Uyikhulume ifavor Speak favor. Until something happens. Kuze kunento eyenzakalayo. Uyikhulume ifavor Speak of this until favor. uyibone imanifestation Then yayo. you see the manifestation Imanifesta empilweni yakho. manifesting in your life. Lalela ngikutshele mzalwane. Listen, let me tell you, Lento brethren, engikhuluma ngayo what I'm speaking of, mawuyibambile when you've caught on to it, kunabantu la phakathi there kwethu are people amongst us abazothola izinto abangadeserve who ukuba nazo. Receive things that they are unworthy of. Kunabantu la phakathi kwethu There are people in our midst. okuzovuleka iminyango The doors will open abangadeserve ukuthi bangangena that they kuyo. Don't deserve to enter in. Kunabantu la phakathi kwethu There are people amongst us abayothola imisebenzi abangadeserve that will ukusebenza receive kuyo. Employment that they don't deserve. Kunabantu la phakathi There kwethu are individuals amongst us abayothenga iy'moto bangadeserve ukudrayiva lezo that will y'moto. buy cars they don't deserve to drive. Kunabantu la phakathi kwethu There are people amongst us abayohlala emizini abangadeserve who ukuhlala stay in kuyo. Houses they don't deserve Yini to. indaba? Why? Ifavor kaNkulunkulu. Musa of God. Nasey'ifikile ifavor. When favor arrives, Ayinandaba ukuthi ufundile. Doesn't care if you're educated Ayinandaba ukuthi or awufundanga. Uneducated. Ayinandaba ukuthi uzalelwe ekhaya Or elimpofu. what, if you're born in poverty, Masey'ifikile when ifavor. Favor arrives, Ivula it iminyango. Opens doors Yenza imangaliso. And performs miracles. Ayinandaba ukuthi kunomuntu othelelwe wona. Doesn't care if they're just blessed for Nakufika you. When ifavor. Favor Ngisho arrives, noma kunomphulelo kunomenqo. When they put a trap before you, Nasekufika when ifavor. Favor arrives, Uhamba phezu you walk komphulelo. Over that concoction, Uhamba phezu komenqo. Over those charms. Nasekufika ifavor. Favor arrives, Nasemsebenzini. Even at work, Abazama ukuxoshisa. They try to get you Kuxoshwa fired. bona. They become the ones fired. Nasefika When ifavor. favor arrives, Abagubhela umgodi. Those who dug up a hole, Kukhalakathela they bona. Fall into the pit. Nasefika Favor ifavor. Arrives. Imanga ziyenzeka. Cela ibandla liphakame ngeenyawo sesiyathandaza. May the church stand on their feet. We are about Oh to moya pray. ongcwele siyayikhulekela le favor. Oh uNkulunkulu makwenzeke baba. Ngegama lenkosi ethu Jesu, yizwi lakho leli. Ngifuna nje for 2 minutes, 3 minutes, everybody avule umlomo. 2, 3 minutes, everyone open their Acele mouths le favor and kuNkulunkulu. Ask for this favor from God. Begin to pray right now. Aluthandaze njengamanje. Ukhona uNkulunkulu, bazalwane, kule ndawo. God is present to this place. Ukhona uThixo kule ndlu. God is present to this house. Okwethu nje ukumcela. We just need to ask Him Okwethu nje ukumtshela. And tell Him, Baba, Father, iba nomusa kithi. Have mercy upon us. Baba, Father, egameni likaJesu waseNazaretha, Baba, sivulele iminyango. Baba, sikhulekela ifavor phezu kwey'mpilo zethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Koshaya izandla zakho. Clap your hands. Uyayazi into efuna uNkulunkulu akwenzela ifavor kuyona. You know what you want to declare favor Abanye upon. Badinga ifavor yomsebenzi. Some need favor of Abanye employment, badinga ifavor yomshado. Favor for marriage, Abanye badinga ifavor yebhizinisi. Favor for businesses, Abanye badinga ifavor yezimali. Favor for finances. Shaya izandla bese uvula Clap umlomo. Your hands and open your mouth. Ukhona uNkulunkulu kule ndawo. God is present in this place. Ukhona uThixo kule ndawo. God is present in this Shaya place. Izandla and begin to pray. Clap your hands and pray. Cela le favor kuNkulunkulu. And ask for this favor from Cela God. Le favor kuThixo. Ask for this favor from the Cela Lord. Le favor ayihambe nawe la uhamba khona. Shaya izandla uvula umlomo. Clap your hands and open your mouth. Pray, pray, pray. Thandaze. Pray, pray. Akadeshatayente. Pray, pray. Ribakadoshataya. Pray right now. Pray right Emanakadeshataya. now. Pray right now. Pray right now. Pray right now. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Kushataliba babosa. Lina bakudayana. Liba satala barasaya. Liba roshatabaya. Lebrakasanda. Liparasuta. Liparakasia. Lipasutalamaha. Yandela bosata. Yandela babosaya. Riba babasuta. Rakatalima. Rabababasuta. Rakatalabasa. Ikandaliba bosa. Ikandaliba baba. Yatakemosate. Riparando. Ripapapasuta. Yatakemosata. Yatakabasia. Inabababosete. Inabababosete. Inabababosaya. Inabababasanda. Yatakemosate. Yatakabosata. Yatakabositaba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Shaya izandla zakho bese uyabonga. Clap your hands and give thanks. Glory to Jesus. Iyatapaya. Oh, glory to God. Oh, hallelujah. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu egameni lenkosi. Shaya izandla zakho ushayela umoya longcwele. Clap hands for the Holy Spirit. Ubeka isandla sakho la ikhanda lakho. Place your hand on your forehead Esakwa left bese usibeka la esiswini sakho. And your left hand on your stomach. Ebese usho lo emva kwami. Then say these words after me. Thana Baba, asishoni sonke Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, ngiyakhuleka uNkulunkulu, ngicela ungenzele ifavor empilweni yami, ngicela ifavor yomsebenzi, ngicela ifavor yamathenda, ngicela ifavor yepromotion, ngicela ifavor ye-increase, ngicela ifavor yokuthenga umuzi, ngicela ifavor yokuthenga imoto. Ngisemshadweni Baba, angitholi abantwana, ngicela ifavor yabantwana egameni likaJesu. Baba, ngicela ifavor. For ingane zami ezifundayo, ngicela ifavor, uNkulunkulu, kuba ziphase. Baba, ngicela ifavor. Ingane zami idinga umsebenzi, azufumani. Ngikhulekela ifavor yomsebenzi. Baba, ngiyabonga, izwi lakho lithi okungenzeki kubantu, wena uNkulunkulu kuyenzeka. In Jesus' name. Shaya izandla zakho kakhulu bese uvula umlomo ubonga uNkulunkulu. Shaya isandla sakho ubonga uNkulunkulu ngalokho sokwenzakele empilweni yakho. Ngibona ifavor. Ah, ngibona abantu bathenga imoto ezintsha ngegama lenkosi uJesu. Ngibona abantu bathenga imihlaba, ngibona abantu bathenga imizi ngegama lenkosi. Ngibona imali ziyangena kwi-bank account yakho. Ngibona amaketango ayagqashuka, ngibona amaphisiphisi amaketanga. Kuyavuleka, kuyavuleka, ngibona iminyango kuba ngathi ashaywe ngebhombu. Kuba ngathi umnyango ushaywe ngebhombu wafithika lo mnyango wangena phakathi. Akube njalo. Ibhombu yasezulwini kulo mnyango ovaliwe ayivuthuze ngingene phakathi. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu. God bless you. uNkulunkulu anibusise bazalwane egameni lenkosi. Inkosi inibusise. Cela nibambe lokhu. Kuleli viki elizayo u6 to 6 wethu uyabuya la. This coming Friday siseThekwini, kusasa until Friday sizobe sisemthatha kunemvuselelo, but thina Friday sizobe siseThekwini, 6 to 6 useThekwini ngegama lenkosi uJesu. Abazalwane basecinci bacela ukuthi, Nkosi, ngicela abazalwane ni attend. Ngiyanicela ni attend. Alibonge igama lenkosi. Mfundisi uMngomezulu, siyabonga ukuthi usenathi kulezi nsuku ngapha. Every Wednesday kuyakhonzwa ecinci, usengapha. Mangibona ukuthi kwangathi anemsebenzisi, kuziningi indawo bamdinga kuzo, ngizovele ngimthathe ngimshonise khona. Haleluya. Angithi nathi nifuna umfundisi, yasengemlethileke ayikhale mama Khoza. Siyabonga Nkosi yami nawe ukuthi mama ubuyile, Nkosi yami, kuloba bunzima futhi kuhle ukukubona mama uqinile, ustrong. Hawu, kodwa ubuya nje sebakufaka emsebenzini okushawe edonsayo. Hey, anzima namagama owakhulumayo baba uMbhamali, mphathi wami. Uthi ubaba uMbhamali kushawa edonsayo. Alibonge igama lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu nangesupport abazalwane. Cela simshalizane mama. Thank you. Kulaba abasibukela online, this is a giving time, this is an offering time. Lalela, prayer has no boundaries, prayer has no limitation, prayer has nothing, no barriers. Umthandazo ungafinyelela noma ngabe kuphi. All you need to do is to have faith in God. Take your seat and say, "Father, I tap into this word. I receive this favor. I'm sowing my seed." Nanka ama-banking details ethu, bese utshala le mbewu, bese uyathandaza uthi, "uNkulunkulu, lamandla, lolu gcobo, nami ngicela la ngikhona lungithinte, lungivulele umnyango, lingisebenzele." Kuyoba njalo mzalwane. Lalela, akukho okumendlula uNkulunkulu, akukho kunzima, akukho kungenzeki kuNkulunkulu, konke kuye kuyenzeka. I am your Apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Mshaleni isandla kakhulu uNkulunkulu. Makhona uShabalala.